todo está oscuro y voló. Escuchen. Recuerdan que el año pasado, antepasado, no sé, no me acuerdo muy bien, pero fue hace ya varios tiempos. Le subí un video con el sonido de una chicharra, una animalita de estas que en este tiempo salen aquí en El Salvador. No es que vayan a estar siempre. Y pues el video tuvo buenas vistas. No sé por qué, no entiendo. Solo sé que a ustedes les gustan las cosas raras. Y gracias a todos los que vieron el video. De veras. Y ahora aquí, miren, les traigo otro. Ese video se grabó así a lo... nada, porque entró, la chicharra entró aquí al cuarto, a la casita. Y esta ahora había caído por ahí. Aclarar que si la agarramos fue porque la liberamos de que los perros se las comieran. Porque aquí ellas vienen solitas, quizás cuando ven la luz, estamos rodeados de muchos árboles. Y quizás cuando ven la luz, ellas llegan y vienen y los perros hasta brincan, saltan muy alto con tal de agarrarlas, pero se las comen, las matan. Y hasta tengo cerrada la puerta porque ahí afuera hay dos perros que cada que la escuchan se ponen raros. Quieren ver que no les siento. ¿Y el otro? El convito. Cody. Cody está allá por la piscina porque ahí están cayendo. Allá las está esperando. Oye, como que ahí andaba otra por la piscina. Y entonces, el sonido de una chicharra actualizado, bichos. Aquí donde la ven, no se le está haciendo ningún daño. Solo la agarré porque quería enseñársela. El perro la anda buscando y la estamos salvando. Estas son las chicharras también conocidas en otros países. En el video vi que me comentaban que se llamaban cigarras y de otros. También acá les dicen cigarras, pero en otros países también tienen otro nombre. Es una chicharra. Ahí está, ahí le enfocó bien. No se le está haciendo ningún daño. Qué bonita, son inofensivas. No crean que porque está agarrada me está lastimando o algo, para nada. No hacen nada. Miren cómo son sus alitas, bien bonitas. Se quedó callada. ¿Cómo que iba a ¿Cómo que me quedé callada? Vean, qué bonita. Ahí la tienen. Es una chicharra de El Salvador. Ya estuvo. No más, la voy a dejar ir para que vean que sí es cierto. No la voy a dejar acá, ni la voy a matar, ni nada. Aquí hay una ventana. Vete. Vete. Se fue. Está. Y se marchó. Y se marchó. Y acá todo está oscuro y voló. Escuchen.